Аҵарауаҩ, абызшәадырҩ, аԥсуа ҭҵаарадырра аџьабаа ду азызбахьоу Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа Кәтол ақыҭаҟны диит. Дшыхәыҷӡаз дырӡуеит иаб Арушьан Иақәыԥ-иԥа, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ажурналист, иан Прасковиа Пиотр-иԥҳа Ҟәбанҟа дыхнымҳәыр ада ԥсыхәа ҟамлеит. Владимир Арушьан-иԥа драаӡон иаб иашьа Махази ианду Ӡыркәи Џьапуа-ԥҳаи. Аамҭа цәгьақәа раан аҭаацәараҟны изызҳауаз аишьцәа, рыҷкәынцәа раԥхьаҟа иҵарауаан иҟалеит. Сашьеиҳабы сара сзы еснагь дҿырԥшыган ҳәа азгәеиҭоит Владимир Арушьан-иԥа иаб иашьа иҷкәын, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Алықьса Касланӡиа. Сара иахьа ҷышә хәыҷык сҵазар, раԥхьаӡа иргыланы изыбзоуроу иара иоуп. Иара Аҟәа абра арҵаҩратә училишьче данҭазгьы, дхынҳәны даннеилак, есымша сыхәшьарақәа гәеиҭон. Сашьа данааилак, сзырԥхашьаша ахәшьара сымазар, абри шԥаҟасҵо ҳәа схәыцуан. Нас сара хәыҷык даҽакала схы ныҟәызгон, акомҿар ҳәа акы сыҩуа сашьҭан, саныҩеидас апартиа ҳәа сыҩуа сашьҭан. Абри иара иаб дахьҭанакхьаз акәу здыруам, апартиа агәра игаӡомызт даагылазар. Убри аҟынтә уи акәӡам иҟоу, аҵароуп иҟоу, аҵара иулшо ҟаҵала ҳәа абас сеиҳәон. Анемеццәа рабашьхьан ҳара Саидтәылаҟа ҳаныҟаз. Исцәымӷуп ҳәа ахаан исымҳәаӡеит, избанзар урҭ акультура ду змоу милаҭуп. Гиоте, Шиллер, Ҳаине, урҭ рҩымҭа иамыԥхьац аригиналаҿы даара ицәыӡит. Владимир Касланӡиа аҵара бзиаӡаны иҵон. Изныкымкәа иҟалахьан, астудентцәа рзеиԥшнхарҭаҿы ацәара ианаамҭаз, иара адәахьы иҟаз афымцатә гәашьа даҵагыланы ашәҟәы данаԥхьоз. Владимир Арушьан-иԥа иара убас актиортә ҟазара илан. Данстудентыз қәҿиарала аспектакльқәа рҟны дыхәмаруан. Зҵареи зхымҩаԥгашьеи еснагь иҿырԥшыгаз арԥыс аҟазшьа бааԥс шьҭихит ҳәа астудентцәа рзыгазеҭ зны данырҵеит. Зыжәлар ирпоетхоз Мушьни Лашәриа Владимир Арушьан-иԥа аҭаҭын ахара даҟәихырц ацәаҳәақәа изикит. Аҭаҭынахацәа ркоманда, ҳаишьа зҳаз ижәбанда, аԥсуа иашәҳәа, уа мшыбзиа, дацлеит Вова Касланӡиа. Абриӡа. Владимир Касланӡиа анемец литературатә бызшәа анаҩсгьы идыруеит уи адиалектқәа ҩба. Аус рыциуан Аԥсны аԥшӡарақәа збарц иаауаз аҳәаанырцәтәи асасцәа. Иара убас қәҿиарала ихиркәшеит Қарҭ иҟаз анемец бызшәазы иреиҳаӡоу акурсқәа. Иааирԥшыз адырра бзиақәа рзы уаҟа аҵара иҵонаҵы алекциақәагьы дрыԥхьон. Анаҩс Аԥсныҟа даныхынҳә, анемец бызшәеи алитературеи ркафедраҟны аусура далагоит. 1970 шықәса инаркны уи напхгара иҭон. 1976 шықәса рзы Москва ихьчеит акандидаттә диссертациа. Ахаан студентк дысзымгәаҟӡацызт, бзиа шызбоз рдыруан, ишысҭахыз рдыруан. Џьара абрахь Гәдоуҭаҟа еиҳарак санцалоз, џьара иалсыргаз аӡә дыҟазар, снеины луҭра гәасҭон, раандақәа гәасҭон. Нас ирасҳәон, аҵарагьы бзианы ишәҵон, анхараҟынгьы шәыбзиазаап, аҭаацәараҟынгьы абас расҳәон. Владимир Арушьан-иԥа зус еснагь згәы азыбылуа, 40 шықәса инареиҳаны аҿар рааӡара ламыс цқьала иазааԥсахьоу, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа зҽаԥсазтәыз аусзуҩ иоуп. Иара истудентцәа рыбжьара иҟоуп иахьа Аԥсны еицырдыруа аҵарауаа. Владимир Касланӡиа изы еснагь ихадаран, ихадароуп адырра бзиақәа иҵаҩцәа рызнагара, иреиӷьу аҟазшьақәа рылааӡара. Спрограмма насыгӡоит, алекциа саԥхьар сындәылҵуеит, уаҳа ус сымаӡам ҳәа, ус акәӡамызт иара аудиториа дшыҩналоз. Ила ихаҳбаалон ҳшиҭахыз, акы еилаҳкаар шиҭахыз, ҳаԥхьаҟа ҳуаахарак ҳалҵыр шиҭахыз, убри агәыблыра убысҟан, убарҭ амшқәа рзыҳәаны иара агәыблыра иҳалаиааӡоз, иара иахьгьы ҳара, абыржәы иахьа уажәраанӡагьы ҳара иара ҳашихәаԥшуа, сара абри иахьа дызбаргьы, иаразнак убарҭ амшқәа сгәалашәон. Избанзар, аудиториа дыҩналар, аҵәҵәа ҟалар ддәылҵыр ҳәа ҳшәон. Еснагь ҳара иаҳбон, абри егьырҭ дызлареиԥшым рацәоуп, абри идыррагьы, иҟазшьагьы, иуаҩшьагьы, аҿар рахь имоу абзиабарагьы, абарҭ зегьы еилагӡаны, алаф иахьаҭыԥу алаф иҳәоит, алабжьара ахьаҭаху алабжьара ҟаиҵоит, ачара ажәра ахьыҟоу ишақәнаго, аԥсуа хаҵа ишеиқәнаго еиԥш, дҩагылан иақәнаго, Ажәа иҳәоит, абри убыс иҟаз аҭагылазаашьақәа ҟалон, иара дзыԥсахуаз даҽаӡәы иԥшаара ануадаҩыз. Убри убысҟан исызцәырҵыз агәыблра абыржәгьы иара иахь исымоуп. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа арҵара-ааӡаратә еиԥш аҭҵаарадырратә ус акыр шықәса дазааԥсоит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟны иҭыҵхьеит иара иусумҭақәа 15 шәҟәы инареиҳаны. Аҵарауаҩ инапы иҵыҵхьеит 2010 инареиҳаны изнылаз аԥсуа бызшәа афразеологиатә жәар, аԥсуа-аурыс, иара убас аурыс-аԥсуа, агерман-аԥсуа фразеологиатә жәарқәа, ҩ-томкны иҟоу аԥсуа-аурыс жәар. Џьара снеир, аурыс-қырҭ, ақырҭуа-аурыс, ерманы, аурыс, казах бызшәа ажәарқәа анызбалак, ирыбаргәузеи абарҭ ажәлар, абри еиԥш иҟоу ажәарқәа змоу ҳәа сырзышьҭцон. Нас саргьы салагеит. Иахьынӡасықәҿиаз уи аԥхьаҩ ибааит. Ҩ-томкны иҟоу анҭыҵ, сшьҭан Москва, уахәаԥш ҳәа исырҭеит, сзахәамԥшӡеит, агхақәа цеит. Ну, анбанқәа ибжьшәеит, егьит нас. Аԥсуа-аурыс жәар. Аԥсуа-аурыс жәар. Аԥсуа-аурыс жәар. Аха есқьынгьы сазхәыцуан. Сара салагеит, сара ак ҟасҵеит усҟан, уи ашьҭахь еиӷьны иҟазҵогьы аӡәы дшԥаҟамлари ҳәа сазхәыцуан. Владимир Арушьан-иԥа ишәҟәқәа аџьабаа ду зцу, акыр шықәса еизигоз усумҭақәоуп. Аҵарауаҩ имариоу амҩа ылимхит. Ижәлар ирымам, ихатәы бызшәа адырраҟны ицхыраагӡахо аус дашьҭоуп. Фразеологиатә жәар зынӡаск еиқәыршәаӡа иҟаӡамызт. Сара схала еизызгеит, ауаа рахь сцон, ақыҭақәа рахь сцон, Гәдоуҭаҟа, Очамчыраҟа, Тҟәарчалҟа, нас еизызгон. Нас ус уи 10 шықәса саҿын аизгара. Шьоукгьы ус рҳәеит, зны еилдыргон, 10 шықәса абри шԥадхалеи ҳәа. Ҳа ҳакәым ҳаҵкыс еиҳау, ҳакәым зысҳәо, хыԥхьаӡарала ҳахьмаҷым акәымзар, ҳазеицәоу ҳара. Измақәам ыҟоуп иахьагьы ажәар, афразеологиатә жәар. Зыжәлар акыр ирзааԥсахьоу Владимир Арушьан-иԥа аԥсуа ҭаацәара ԥшӡа деиҳабуп. Имилаҭ, идгьыл гәакьахь имоу абзиабара ихәыҷқәа ирылиааӡеит, иара убас аҵара гәыблра диркит. Иԥшәма ԥҳәыс Џьулиета Қьыцԥҳаи иареи хҩык ахшара бзиа рааӡеит. Аха ани иаби ргәырӷьара нагӡахарц залымшеит. Владимир Арушьан-иԥа дшыхәыҷӡаз, иаб дырӡны аиаҭымра изырбаз иҵәҩаншьапгьы дырмшаҭеит. Аха ани аби ргәырӷьара нагӡахарц залымшеит. Владимир Арушьан-иԥа дшыхәыҷӡаз, иаб дырӡны аиаҭымра изырбаз иҵәҩаншьапгьы дырмшаҭеит. Иԥа Беслан 19 шықәса ихыҵуан аибашьра адәы аҟны иԥсадгьыл ихы анақәиҵоз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет астудент иҩызцәеи иареи ҳаҳҭнықалақь аӷацәа ралцара иахьымӡеит. Аҵара амҩа лаша ззыԥшыз Беслан Касланӡиа ииуль мзазы Кәтышьха дҭахеит. Дызусҭазаалакгьы хьаа дуны ицразаауеит иԥсы иахылҵыз иҭахара, аха имаҷӡоуп аԥсуа аб Владимир Касланӡиа иеиԥш изылшо аҳәара. Уҷкәыни уԥсадгьыли иреиҳаузеи, еиҳа угәы ҭызшьаауазеи ҳәа шәсазҵаауазар, аҷкәын дзиуа ахаҵаразоуп, уи дҭахаргьы аԥсадгьыл еиқәхароуп. Абри дыԥсны дансзаарга, иааины ԥсуа ҵасла аҭаҳмадцәа рхылԥақәа рхыхны ианааи, издыруеит иҟоу ҳәа расҳәеит. Нас сызразҵааз убриоуп, ишьҭахьала иқәшәо, иаԥхьала иқәшәо ҳәа сҵааит. Иаԥхьала уи хьаас иҟоумҵан рҳәеит. Сылаӷырӡгьы имааит, сҵәыуагьы уи симбеит, уи аԥсуа итәым. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Владимир Арушьан-иԥа игәабзиара ҵазшәаз, игәырҩа ҵәахны, адәахьалак инмырԥшкәа, ижәлар дрылагыланы арҵара-ааӡаратәи аҭҵаарадырратә усқәеи ирыциҵеит. Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университети рҟны иазгәарҭоит иара иламыс, ицқьара. Ззанааҭ ҩаӡара ҳараку аӡәы иаҳасабала ҳаҭыр ду иқәуп. Иара иҩыза апрофессионалцәа, апатриотцәа Аԥсны иҟоуп, ҳәарада, аха имаҷуп. Ауаҩы цқьа, ауаҩ ҟәыӷа, ауаа рзыҳәан џьабаа збахьоу, иаԥхьаҟагьы ибараны дыҟоуп. Иареи иабашьа иԥа Алиошеи ҳаибадырижьҭеи акрааҵуеит. Ҳанабитуриантцәаз аамҭақәа, убарҭ аамҭақәа рҟынтә иаауеит ҳара ҳаиҩызара. Аус иуеит даара ламысла, патула, даара бзиа дырбоит астудентцәа, арҵаҩцәа. Иара 12-нтә раҟара исзааигеит арзаҳал, саҟәыҵуеит аус ҳәа, аха сара снапаҵа сымҩаӡеит. Имоуп ирацәаны аидеиақәа, иаԥхьаҟа иҟаиҵаша. Игәабзиара уашәшәыроуп, аха зегь дароуп ҳара иҩызцәа, есымша абзиара зҭаху иара изыҳәан ҳақәгәыӷуеит, убри ачымазарагьы даиааип. Аӷьараҳәа еиҭа анкьа дшыҟаз еиԥш дҳалагылап, убри изеиӷьасшьоит. Сҩыза гәакьа, сҩыза ду Вова Касланӡиа. Владимир Арушьан-иԥа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы агәамбзиара акыр дшаргәамҵуагьы аусура даҿуп. Иарӷьа жәҩа, иԥшәмаԥҳәыс дахлафуазаргьы, уи азы аҩны еснагь аҭагылазаашьа маншәала аԥылҵоит. Убри аҟара ҳҭынчроуп аҩны, убри аҟара ҳцәажәаӡом аҩны, даже ҳашьҭыбжь ауаҩы иаҳаӡом. Ҭынч ҳцәажәозаргь, ҭынч ҳцәажәалоуп. Амоҭацәа анааилак, убри хәыҷык сааҭк раҟара ҳашьҭыбжь дузар, уаҳа уаҩы ҳашьҭыбжь иаҳаӡом. Владимир Арушьан-иԥа иҵаҩцәа иреиуоу аҵарауаҩ Борис Џьонуа иареи уажәы аус адырулоит 70 000 раҟара иҟоу аурыс жәақәа реиҭагақәа, х-томкны иҟалаша аурыс-аԥсуа жәар. Уи еиқәыршәаны аредакциа иахрыжьуеит. Мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә еиқәшәаны рматериалқәа еибадырбоит. Иҟоуп агәыӷра, ажәар иааиуа ашықәс азы иҭыжьхоит ҳәа. Абриаҟара аџьабаа ибахьеит, абриаҟара шәҟәы ҭижьхьеит, аха џьарак абри иҟасҵахьоу ҳәа дықәгыланы иҟамлац. Иҭижьыз ашәҟәқәа рхаҭабзиаразы исҳәозар, абаҟа, ауаҩы иԥсы шҭазихыз абаҟа иргылахьеит. Уи афразеологиатә жәар, аԥсуа бызшәа афразеологиатә жәар, убри баҟаҵәҟьоуп. Ада ҳамаӡам, иҟазҵогьы дҳамаӡам уи. Иаарласнгьы уажә ҳашцо, ҳусқәа шцо ала, иҟазҵогьы дҳауӡом. Имаҷымкәа аусумҭа ҭижьхьеит, Аԥсныгьы Аԥсны анҭыҵгьы аҳәаанырцәгьы ҭижьхьеит. Германиагьы Прибалтика ишәҟәқәа имаҷымкәа ҭыҵхьеит. Аха иахьа уажәраанӡагьы оумак ӡыргамкәа даанхеит, уи ҳаиаҳхаразар акәхап иара. Ихы ӡыригом, ҳара иахәҭаз ҳамҳәазар акәхап. Владимир Касланӡиа дыздыруа зегьы иалыркаауеит ахаангьы ишицәтәымыз ахӡыргара. Уи умбар залшом аҵарауаҩ уаниацәажәогьы. Владимир Арушьан-иԥа иҳаиҳәеит ихшара имаҭацәа хәҩык рҟынтәи аӡәы иус иациҵарц шиҭахыз. Ус еиԥш агәыӷра бзиа илҭоит аҳәаанырцәтәи абызшәақәа ҭызҵаауа имоҭа Лиана. Владимир Арушьан-иԥа иазгәеиҭоит, ҳажәлар аԥеиԥш бзиа рымазарц, аҿар хымԥада аҵара рҵароуп, аидгылара ҳамазароуп ҳәа. Насыԥ змоу аҿар, насыԥ рымоуп ҳҿар, аӡәгьы ихьыԥшым, аӡә данбаақәло ҳәа аԥхьеиԥш ҳшәаны ҳмацәа ҳаҟам. Ҳа ҳазҽеихар, ҳаԥсадгьыл абыржәы еиӷьны ахаан иҟамлац. Абыржәоуп ҳара ҳахақәиҭра анҳауз, абыржәоуп ахьыԥшымра анҳауз. Аус ааур ҳалшоит, еидгылароуп, ишьҭеибахыроуп, ирыцҳаибашьароуп, рнапы еикәыршаны аус руроуп. Усҟан ҳаԥсадгьыл иҵегьы иҿиоит, иҵегьы амч ауеит.